Kecil Funky Remix. Tol, timplahan ka mo kape? Sige, kape? Steak lamon. Steak. 3-in-1 na kapag. Yun ka na. Daro ka steak? Isang ka 3-in-1? Ah, sige, timplahan ka mo. 2 hours later. Part, luko na part, dinit. Yar kapin. Dinit tabi. Siga nyo, dinit. Dinit. Picture mo. Tidarwa lang na tulaw. Di ko kalatan na, mabolbok kayo mo. Sige, diok lang ay. 3-in-1 na ka na tula. Ud! A few moments later. Tol, dyan mo tulad. Uy, jarang kape. Dinit. Kamay man tayo tol. Init ka tubig ito eh. Puno ko na darwa. Katanga lang. Pinatimplahan ka rin, may kamo ko pa. Wow. Tinginit rin to. Kaya ko, medyo siya kuminginit ko, hater. Puna lang. Sige. Balik Ano, ma? Ud. Tol, dyan mong kape tol. Labo ka silo ito la. Puratan na. Gaya ano, init ya. Butak ba? Hindi, amor ka pa. Gatan na. Nakaplangga mo gitmang kumatol. Nakaplatito pa din kamukan. Agay! Nanam. Buinanta. Grabe ka man tol ba? Amo yung kape sa inyo? Puno-puno mga nanay bro.